zaj dawb yuav thaum me ob xyoos xwb yog yuav 10 lab na. Tam sim no twb yuav puag teb chaws Moos Cab los plaub ces ntxhov npaum no lawm. Plaub kub ces ntxhov npaum li no. Nyuj no na yuav los xiab nyuj zoo nyuj txawj, yuav kim tshaj los. Pom seb ua pab nyiam thiab. Cov nyuj saib kom ze tus nyuj na. Me nyuam ntsuag nyuj xwb tab sis txij nkaus xwb pwg li na. Loj thiab ntev tas zog nrho li. Mas koj los thaij yog yim no npaj nyob zoo os. Nej xav pub yog yim no los yim qhov muag yim xub qwb os. Ib lub nyob no na, ib lub nyob no, ib lub nyob no, peb lub yim na. Yim pob ntseg na, nram xub qwb no muaj ob lub yim pob muag. Pob muag muaj ib lub yim. No na, sab tod muaj lub thiab. Sab tom no muaj ib lub, nyob kiag no thiab muaj ob lub yim qhov muag tag nrho. Yim lub twg nyob siab kawg kiag na. Zoo nkauj kawg kiag li na tus me nyuam nyuj zaj dawb no. Tus tw los zoo tiag tiag na. Tw ces zoo tiag tiag. Tw ces nws, tus txha tw txog qhov no na. Tab sis tus ko tw ces yeej tsis muaj txog txha na. Khoo khoo mus no thiab. Tus ko tw na, txha tw txog ntua qhov no na, no na. Tab sis yeej tsis muaj txha li na, nqaij xwb. Zoo npaum no na tus nyuj na. Tus txha txog puag nram no, tus txha no na. Tab sis nej ntsia pem no na, nej npaum khi khi hmab thiab na. Tw ces los zoo tiag tiag li thiab na. Zoo nraug kawg kiag li na, yeej xav coj mus pub sib nraus tshaj plaws tab sis tseem mos heev lawm tsis paub ua cas li. Tuaj txog ces yawg tswv no ces kom mus tsev, tuaj saib ntev kom mus tsev, tsis kam mus tsev li yog no. Nyiam dhau los yuav coj mus kaw kom tau xwb ntag tab sis wb tias mos heev lawm no. Quaj yuav ha, nco nyuj hlub nyuj tiag tiag li. Nyiam tiag tiag li ntag, yawg ces nyiam tiag tiag li, kuv muab peb tug pauv yawg tsis kam li. Zoo nraug npaum no ntag na. Phaj kub ces plaub ces txhij txawj tuab tiag tiag na. Plooj nkaus plooj nkaus ntiv tes no hauv li na. Seej tiag tiag, kaw tau ib xyoos, tso tau ib ob xyoos no tuaj txog ntev yooj yim npaum no.